Jaya kathara me phi ke kaya puthak dong muka kalong APSLC Haura Kadale atum patir piponsi me kangipon. Dong muka police station ke parlo dong muka karong tupialong longkam teron kumdina long pini APSLC Haura Kadale atum pen me ingipon. Labang so me long APSLC Haura Kadale me phu Ruby Singh rong hang hin pensi me charipon. Kedam tangar ni dipholong jaya kathara me phi ke kai laki ingnek me lapen herak me alam lo. Athe opposition party tumsi me phike kai kache song procession kidonangji kedam tang jai kathar kaning jalam thero ke pakan buke majok a CM EM aphanta jonglorle ame thanga phansi kache pupusi APSLC akong chunbang hinpen BJP atumaphan lamwoi pipon kewang jarni ke press media hang heprang chetok pa me lapen lang pa me pensi pinangji pusi alangli BJP BJYM RSS atumaphan lam thewoi pon labang so me along APSLC tiripia kong chunbang sarkiri rong phar dihin chunbang dhoniram timung borsing timung harghat LA adun mepu sarmung rong phar bidisar langhin constituency lapen penangana ke thekiding ratatum chitongdun pon ke koman yang tan men ke bang bongko sena ke chi asusi slogan ke hangal itu ma video lang teknologi gedi hala ke hangaling si hala karbi pening long so tum dei laso ke chi aso ke hangalong si ke kanun ke hangnun kali putha lasi lak che kok le lage la hello la pen ke SD morcha tum ake hai long sing tok bi si ke koilam dolang jai kathar a family tum asomara tum apiso tum karbi lam tek theipu nangle tum Guwahati 7 mil Rukmini Nogor ahem damo nan tum chinipu kado eta damlong nil tum na damelo si mangeli tum ke kang nek joya dharna ku damlo polodang ne pipolo polodang te patumi asonson BJP SD morcha tum RSS atum lapen bongo sena tum jelang king si APSLC amai phu made president jai kathara phan di phorong supilong ami phi ke kai pan chenglok kapin rem ka dok ka pedo posinil tum kang negun choi di polo tan de lake BJP tum ke claim na yakam ali le lake ruling party tum ke claim na yakam ali ke lahai me phi ke kai ta ho kapin rem kam ta ho pu lake opposition tum kam mati isia bang ke la hello ini tum APSLC aphan ang hoi nang GP poteng non pensi